iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. At naman ang dagiti na pasig na kang kasoldado. Basit sa amutin na bata sa kami. Awan pwede reinforcement ng ururaan mi. At sa lupang dagiti kanal buong adyak masin mo. Masabi mo ito paglaban. At nagasabi dyan. Soldado lagi tila dyan. Ni Fred. Ang arudo kang agturong iti dahil dyan ka sa makana. Oray tatag iti tatakal abato ang pagligitan. Ang tama na nag-asa. Ni Fred laki dito dyan. Isalagan ko tigayang ko. Oyop kayo. Daranggas kayo na. Ako may dikoy napagkada. Fred! Fred! Agarudog ka ang turong dito kayo. Napagkada. Mataya. Diyos ko. Diyak ka muna sa ginoo. Napusot ka nagsamad. Pagsuplikan mo di mo kasi minakaman. Ulan! Ang turong kang mamatayo! Oyop kayo kapusot! Kasta ko na ito saya si Tidara iti sukat ko. At sandak na ingka na baltugan. Sana mo bali na matayak. Ni Carolina, kainayad ko. Nagkariyak ka na ang subling sa bibiyang. Kat nilalang. Ikaring at nagkaratat mo matayo. Gaya may tasudig doig. Nagato tinapasag apata ka soldado. Natay doon sa amatan. Agsaysayasay pa ilang Tidara na kiti sugat ko. Diyos ko. Ito'y sa amatan. Di ka ni Busanak. Magapsotak lao na yan. Kan agkatrapayan. Di pa nagkita ka. Anya di dyan. Dan naruto. Helikopter. Agyaman Diyos ko. Nagkapsotak. Lao na yan. Nagsapa ka natin din, Nessa. Kunakbat kan ka idirabi Oray alas 9 to na rumwarta. Ay na, naskan aya mamam daytoy Carolina. Saan ka din basilan anay destino ti nobyom? Ha? Ni Roland? Apay? Nabuyak iti telebisyon. Isupay ti linawon iti Facebook. Ado kano tinasugsugatan na soldado. Kan adapay dagiti mapukpukaw. Anya? Amangan no karaman kit din ni Roland kadagiti natay. Weno mapukpukaw. Ay, nabalo kan, adi kayo pa'y nagkasar. Saan ka kumamat gang sawi iti kasta? Naskan ang mapakaamwak ni Nana si Mang. Apay, sa dino ti papanam, Carolina. Ay, naimbaga bigat yung mabinig no. Tatahang, inakpakaamwan ni Nana si Mang. Amangan no saan na pa'y anadamag ti panlakiran at dagiti kabusor kadagiti soldado. Tangag kumit iti radyo. Ti panagrarangat kano dagiti soldado kan dagiti kabusor. Kat ni Roland ti dagos asin miplaut iti panunot ko. Iso nga imaya, taamangan no saan nyo pa'y anaamuan. Nangagyo ka din, no karaman ni Roland kadagiti napasag. Saan ko unay anaimdengan? Madama mananti panagkarkararag ko itay dimteng ka. Sampay ko ma, pasaan akaraman ni Roland kadagiti natay.
Idi pa lang amin nga ibagbagak nga agikatan na soldado. Ay, no saan ko maaga po iti kinakurapay? Saan na nga taan na panunot ti ag soldado? Apay ngam amblidam dagiti matam Carolina. Kunak man wag kuyog kayo kininisa ngagpasyar. Ibagakan ko na kaintun malamlangan. Madiya talaga tirik na. Hindi pa'y lang inoblag ka. Nagado ang nag-aram ka. Ni pa'y Roland tinapilim. O anya, nam na ba ang paya si bibiyag na jay? Saan kayo kumangagsawi ni Kasta? Agdi na magtikinaranggas dagiti kabosong iti daya lugar. Noy di kadawul na iti panawan naglabas a Marcelo. Ado ti mayaw awit a soldado amat matay. Nabore si bibiyag. May padakin ni Mores, awarsyak. Ada day din na minsan inagaw na ti Granada ti may sa soldado di ti lugar tayo. Kat dandanyado tinatay. Adayo ti turong dagiti matan. Kan tumtumrom dagiti luam. Kasano nga rod nga agenjoy tangag pasyar? Pasensya ka lang, uma. Saan ko amalap ng tirik na, Nesta? Saan tala ko man na nagtuloy ang nagpasya? Kat no, trabaho man ang nubigan. Ang mga nagdiritsutan to pa'y ti duty tay iti ospital. Dapat takas lang mapupagaw ti panunok no itay at data iti mall. Kan kastamot iti igiti baybay. Ngay mayanta. Awan pa'y ti dama. Nakalasat matlaang ni Rola. No, edi kan man anapasamak ti dangadam. Amangan no, ado pa'y ti mapukpukaw a soldado. Ta saan da pa'y anasarakan. Pang-asip. Saan mo ko mga ibalikas amay sa ni Roland ka nagiti mapukpukaw? Ad-addakat nga tanyag sangit ka no, ibagak daytan. Kan asino ti kadwa ka mga rayat ken ka? Ano naman ti nakapanunutan na nga ag soldado? Kinaabogado ka na ti arapaat na pagtungpalan. Ngam idiaddan iti may kaduatawan na iti political science. Insarding natin nagadal. Katapag isumot na nakapasa ti eksamen iti akademya. Saan a pabor ni Tata Benigno nga iso tinobyon? Awan pulos pa nakipagrit na ni tatang kanya. Nagado ka nung dagiti nagaram ken ka asabali. Enhenyero, certified public accountant. Ada ka no pa'y nagaram ken ka a politiko. Ni Roland ay ayadag. Sapay ko mata maispa. Kat alukuyak ton nga gikat a soldado. Nagmalmalam kan nagpatpat nagti-duty iti ospital na si Mang. Sa mapanak maning iti ospital nito madamdama. Ada ka din damag kini Roland? At dahil mawag a soldado idi kalman. May sakano ni Roland tinakaro a nasugatan. Ha? Ang kat, anya ka na ti kunada, nana. Natamingan iti ospital iti Davao nga mayakar kano iti Vilo na ospital. Ha? Iti ospital ako ba ti militar? Nana si Mang, no panggapya asarungkaran ni Roland iti ospital iti Manila. Ibagayo lang, ako yugon kayo. Kita agtuno kasanaw. Urayot ti awag daman ng kanya. Nalagaan matkit din tirik na matamtamingan ni Roland. Ay, nagado ka no, sugat na. Kaasimat ni Roland. Tulungan dakto kuma ang mga lukoy kankwa ng agit katlaangan na soldado. Ay, barang sika ko matidenggan na balasang ko. Kanayon ko matabagbagaan idi. Kinunak pa'y, nga ituloy na laangan ti agadan. Katunuyin na ti umunang arapaat na agbalin nga abogado. Anya kinamaag day tang ibagbagam, Carolina. Saan ka palubusan? Saan akin na maag dayto'y tatang? Mga asiyo, maawatan na ko ma. Palubusan na amang kuyog kininana si Mang. Kaya ko ang makita tinubyo. Di mo pa'y laurayan, amayawid na dito eh. Dahil talaang, tayo may imbagan. Agsubli pa'y, itidestino na. Saan mat nga tatatang? Maaglaw na yan, nukalpasan na dandanin na tay.
Agsublipay laang a soldado. Hinasaya at lipatam laangan. Tatang, Masya nagputking kakat ngagdandanag. Apusta mapuypuyatan kay ti trabahom. Sapay lang ngagdandanag ka. Nagasat ka pa ila ang Roland. Iti kaado ti sugat mo, nakalasat ka pa. Siya gayam ni Dr. Cristobal. Mabalin na kaawagan na ta ni ti Adonis. Soldado ak mo ti di. Sigudak akamang ti Philippine Air Force. Basta gayam. Maragsagan na kamakamamukin ka, Dok. Ilocano kayo mat gayam. Tiga Ilocos ti lugar dagiti dadakkel ko. Ngam dito yak Manila anayanak. Masansan ti panagpasarmi di lugar yo idi ubingak pa. Anak ko, kumusta ka? Manang, may kayo gayam dito Manila. Doktor, isuti na. Ni Dr. Adonis, nanang. Maragsaka na amakamamu kada kayo nana. Arapupan nyo ni Sargento ngam saan nyo nga urutan. Ta saan pa'y anaimbagan. Saan lagayam ni nanang mo tinang sarong karking ka dito ospital. Kimuyog gayam tinapintas akayan ayat mo. naangaw kayo gayam, doktor. Naragsak kayo kasarsarita. Anak ko, uray dengdenggan ni doktor. Agit ka kuman a soldado. Maawatan kayo nana si Mang. Kastamat ti ko na dagiti dadakkel ko. Iso nagkata ka soldado. Ket intuloy ko ti arapa dagiti dadakkel ko nga agdoktora. Ket ita agsersibiak a doktor ti ospital ako kwa ti military. Isumat lagay makasta ti taktak dariyo. Kasla, soldado kay lata. Sige pa'y nga rod ma'am. Ket panawan kayo pa'y tayo nakitaan dagiti daduma pa'y a pasyente. Lakon. Masyan ka di anak ko. Tuladem ni Dr. Adonis. Agikat ka na soldado. Ket ituloy mo ti agad. Saan nakagbayag dito yung Manila, Roland? Talo lang aldaw ti impalubos ti ospital a bakasyon ko. Impilit ko ti imay dito yung Manila tap nadakadwa ni nana si Mang. Agyaman ak launay, Carolina. Amo nga dapat may sanang lapagyan ka. Hindi ba isan ang kanunungan ni Ama Benigno ti relasyon ta? Saan ko maanitatang ti pagsaritaan ta? Data ti rumbang sarita. Anya kan ti plano? No lang hindi ka ba alakon tagbiyahe? Uray agiroplano akton. Agawid aki jay lugar tayo. Tapno ituloy ko tagpaimbag. Ayaw nak ti panagpakpakaasin ni nana si Mang. Agikat ka kumana soldado. Carolina, yak amo, no kasan nga ilawlawag ko kin ka. Amo kasan na kamawatan. Siyak ti rumbang akasya. Kasyan na kami kininanang mo amadandanagan. Ay, ayating kauna, Roland. Patpat din kami tunay, Carolina. Sa bali, ti panagayat ko. Iti pagilyan. Kadagiti unili. Kanagiti pata ka soldado. Aging gayta. Sa nakarasarakan ni Fred agayin ko. Nakarakaro pa iti sugat na kami ti siya. Kasi ba? Kung nagiti pata ka soldado, nga mga inuluyan ta. Nung maging gasan ko makita ti gayam ko. Sana kamawa na. Kunak no simang pweten ni Carolina Ama Benigno. Malagip ko at talong aldaw gayam ti bakasyon na. Mabalin nga intun bigat pa lang ang makasangpat. Yak maawatan na gayam mo. Nanya ka tinambaran na. Anang... Nobyo na ni Roland. Kaya't na makita. Sa ngagtal na tinakam naging gaiti saan na makita ti kasasad ti nobyo na. Natangkan ka diti ulo na kunam, Nisa. Ha?
No adala makitak apang yasawaak iti gayem wa sa bali. Aramidag. Tapno maminggan ti kinamaag na. Anya? Kasano nga rod na si Mang, umuna akan nga agawid ijay probinsya. Nakasapulan dak ijay ospital. Ay, kadwakton nga agawid ni Roland. Agyamanak, tadam amom pakid dagusag. Naanos dagi diyang agasawa. Intulad no, kan sukunan dakpay diti ospital no kwa. Idi nagandalak dito Manila. Iso dati nagdagusak. Gayam ko ti anak da nga dan ijay London. Sapay ko mata maalukoy ko ni Roland nga agikatlangan na soldado. Baliwag to kasarita. Inton makasubli kayo ijay probinsya. Nana. Kababaimpay kan ka, Dok. Da kayo matan ni mangitulnog ka iti terminal ti bus. Carolina, awagan na laklatan iti Adonis. Uray ta awan tamat ijay ospital. Kenentong rabi pa iti duty. Naglawag ka hindi dyan nga ospital. Adulat ta ti pasyente a soldado. Adapay talo a pasyente, adantanin makatawan da. Tabiktimada iti wasya. Saan ka diyan nakabutbutan? Kinapudno na, nakabutbutan. Ngam gapot na soldado akmat ide. Amukon ti saksak bayak. Aywan gayam, masalusot ko man, Carolina. Nabayag kayo ka din nga gayan ayat kini Roland. Agad adalak payla iti kolehiyo idi. Nagkasat ni Roland. Singpat, ken nakapinpintas ka, Carolina. Napampanunugak launay. Makaturog ako. Sino at taday di umawawag iti cellphone ko? Sana nakapunbok. Hello? Kumustahan, Carolina? Malakit na kadipaylaan? Weno, malasin mo ti timag ko. Kasla pamilyar. Dr. Cristobal? Saknag paiso ni Adonis. Saan ka kadimot lang ang masinga? Kasangsangpat ko laang. Nakalagip kayo man nga mawag kanya. Ada ka di dakaso na pasamak kini Roland? Saan ka madanagan kini Roland? Natalgadan kisa saad na. Manggapon nga umimbagan dagiti sugat na. Nakisarita kanya ano mabalin nan ti agawid. Taura ituloy na kano ti agpaimbag di ta probinsyayo. Agyaman naklaunay, Dok. Kasapulan ka di may confine iti ospital dito eh? Depende. Oray di balay dalatang agpaimbag. Adamot dagiti nakareseta nga agas na at umaran na. Ken adda ka pa yung nurse na. Dok, Namabalin ko ma, awagan na latang itinagan ko. Adonis, nalagip kang awagan, kaya't ka kumustahan. nasaya atak laang, Dok. Adonis. Puyat lang ti kalaban no mayra na arabi iti duty iti ospital. Ngam narwama kon. Barang no makaalak to iti bakasyon ko, ket makapasyarak dita probinsya. Agplamplano ngamin dagiti dadakkel ko, kat barang makasurot ang kadakwata. Sige pa'y Carolina. Oras at ti panagkita ka dagiti at tumapay pasyentag. Bye, Carolina. Diyak namnamaan nga awagan nak ni Adonis. Diyak pa'y kit din malagip. Anaytid ko ti numero ti cellphone ko kan kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itayak pa yan nakaring, itay si mangpot ka. Nangag ko nga da kinasaritam, may si cellphone mo. Ni Adonis day tatang. Ni Dr. Cristobal amang tangtaming kan kuana iti ospital dagiti militar. Kasta ka di.
Entulnog nak iti terminal tibus idi nagawid akon. Sigod ka na soldado idi. Ngam nagikat tapno tong palin na ti arapaat dagiti dadakkel na ngagdoktor. Sa iti ospital dagiti militar, ipagbabayan na doktor. Kasla military maglaan. Agkapiak lang tatang. Enton makariingat sa mamigata. Mabalbalinin nga gawid ka iti daytoy alawas. Ket ijayin lugar yo nga ituloy mo tagpaimbag. Naimbag ta na pari irijay. Sa diwa pa'y dagiti ikan kinateng. May mayat nga agpaiso, no iti lugar mi agpaimbaga, Dok. Ninanang ti pampanunutek. Sana naruwa mi ti biyag dito syudad. Ayun gayam, inawagak ni Carolina, ket impakaamok iti kasasaad mo. Anya, Napasapay ko ma, tadi nakpagsilosan. Doktor, agpatata soldado. Masaludsud ko man king Carolan. Awagan kitinagan mo, tapno nasingsingad iti panagsarita ta. Agsubli ka kadipa iti destino, wenno agtuloy ka soldado. Saan ko masungbatan dahita sa ludsud mo, Doktor? Agpadada Carolina kinanang ko, amang ibagbagang agikatak ko man na soldado. Mabaling nga ituloy mo iti panagadal mo. No may sakanton nga abogado, makapagserbi ka latta. Di akong namnamahan dahito nga ibaga ni Adonis kanya. Minawagan na gayam ni Carolina. Uy, magpaiso. Saan kami pa nagsarita? Ngam oray, taganda niya ako nagawit. Malagip ko man ni friend. Anya talaga tinapasama kiti kayim ko. Roland, anak. Apay ang maimay-mayang ka. Na? Anya ka di ayat ipang panunutam. Narang. Nakasarita kayam ni doktor. Mabalin mo ka nun ti rumor dito ospital. Kat ijay tulaan ang probinsya nga ituloy mo ti agpaimbag. Mahiliw kong mata ni dyan lugar tayo nanang. Nga mamuyo. Malaglagip ko tigayim ko ni friend. Anya nga to talagang tinapasamakin ko ana. Ay, kasanulaan nga un. No, naipada ka ken ko na. Ay, nanak ko, agdesisyon ka kuman. Agikat ka na soldado. Ito'y isip ka nga isip. Uray la iti malyaw dagiti lalaki anang labas ka data. Uy, awan ti babalaw kang niya. Amon na niya ti pakais-isuma, Carolina. Agasam tay nawagan na ka ti doktor amang tamtaming kin ni Roland. Impadamag na ti kasasaan ni Roland. Kanang kumusta matan? Baro ka di pa'y dayta, doktor? Kan mano ti taon na? Naggwapo niya? Ay na, kunakto pa'y no anya kinapilyaman ti pampanunutam. Inauna lang ata iti sumagmamano atawan ni Adonis ka ni Roland. Umun-una ang nagsoldado sa nagdoktor. Kagangaya na po daw taga Manila nga ron. Military doktor dayjay nga Adonis. Saan na soldado? Nga magpapay a doktor iti ospital ako ko ti militar. Taga dito'y probinsya kanumatlaang ti puon ti pamilyada. Ilocano gayam. Oray din magkalijay Manila. Nalaing nga Ilocano. Ada damagat ken ka. Nukas pangarigan ta agaram ken ka. Idinto nga agtuloy a soldado mat ni Roland. Kat ibagan ni tatabinig no alipatumon. Kat ni Adonis langon ti pakiayan-ayatan. Ado na amin na mapampanunot mo. Doktor ni Adonis sa nurse ka. Agkabagay kayo. Ay ayatek ni Roland. Awan plano nga ibawin ti imatang ko iti sa bali. Saan to ang mapasamak dahi ta apang panunutam? Len na gantinit. Agawin tan. Aguray. Ada restaurant dito asidag ti iti baybay. Ijay ta namang rabi. Kanun gayam. Masapol nga rod ama alukoy mo ni Roland. Nga agikaten a soldado. Pasensya ka, no itala nga makaawag akan ka, Rolly.
Nagawis ngamin ni Nesa ang nagpasya. Awantan nyaman na. Mawatan ka. Mabampannog kan mapuypuyatan ka di trabaho. Kat ka sa pulam ti agaliwaksay. Iti dahi ti alawas na. Agawid kami ton kininanang. Saan ka din nagutpot? Nagiti sugat mo? At dapay basit. Nga manggapon nga gimbag. Kinana ni Dr. Adonis. Alag subliak pa iti serbisyo. Agtalo bulan ti panagpaimbag ko. Anya? Saan ka kandian napabot nga na tinapasamak kan ka? Saan naman po kami ti panunod ko ni friend. Kahit ko mamuan. Kanya talaga tinapasamakin ko ana. Roland, Oh, apa nagsinay ka? Saan ka kadiha mailiw? Makakita kanya? kailiw ka. Numabalin. Adakan iti sang. Nataltalpid ka nga advice ngagbiyahe no agreplano ka. Ngamit aglugan kayo kininanang mo iti helicopter. Amangan no maitagtag dagiti sugat mo ket agdara. Natalnamot ka di helicopter. Ngam jacket nga itulugnak kagiti pada kasoldado nga gawid iti lugar mi. Good luck nga rod. Iti panagbiyahe yo kininana si Mang. Thank you. Ado tirong ba nga pagyamanak ka? Inaramid ko lang iti kabaila. Saan akas pasyente ti pangibilangaking ka. Ngam kasmay sa agayam. Adonis, agyaman na, no may kariyak agayam mo. Agpadada soldado. No kita tantumanan. Saan ko man adito yung ospital ha? At ada tumurturot ti soldado no masugakan. Adonis, amom da ita. Taway sa akin mo ta soldado idi. Saan ka di? Ay kamaudyanan na. Kalpasan ti danda ni makabulan. Apa nagpapaagas mo iti ospital dagiti militare. Nakasangpot tamot langan dito'y balay. Lanang. Nakadaladali manak mo dito'y kwarto. Kun nadalaw ko nadalos ta rubayan. Kinasaritak ni Tinang apakidalos na dito'y balay. Imbagaken ko na nga uray maturog dakin ni Berting dito. Dandan nga sa nga pulo at awan manipod. Nagasawa da. Awan pa anak da? Saan da pa'y nga taga sa timadaan iti anak? Idi ibaga ni Tinang nga agabrog. Ay inublag ko Ad-adan ton asaan ang makaanak. Nanang. Nunda kami ito tagasawa kini Carolina. Kaya't ko madan kami adagos si tanak. Uray talo lang tanak may ayusan. Ay no asawaan ni Carolina saan mo panawan. Maawat mo ti kayat ko asawan. Nanang. Ay panawan kan. Ta kumitaak man iti mabaling ko alutod. Mabisinak mo tan anak ka. Sa anak ko mga agdandanagad. Ay na, pangasim, agikat kan a soldado. Nakasangpot gaya man dagayagin na. Nagkado ka no apiglat iti bagay ni Roland. Naimbag na nagbiag pa Dahil tati pagkunaan nyo, aman na nga asin ni Apo Diyos tatang. Kastaong na yasangit ko edi. No di kagad maag. Ni Roland pa itinapilim. Ulitag badan. Ado ti sa baling at adda ang maikarikin ka. Ni Roland tay ayat at tatang. Inton pasyaran na ka. Kasaritak to. No san na kaya tagikat a soldado. Lipatan na kalangan. Ha? Gayan ayat kayo pailaang. Madandanagan kalaw na yan. Anyan tulangan into nagasawa kayo. Amangan numaalisan ka pa di na oras. Inururay ko para aldaw, ti Jutim. No mapasyar kay tirabi, Carolina. Ngam sana ka makapagbayad, tangka sa pulam ti maturog. Inururay ko ti panang pasyar mo keng Juana, Roland. Kayat ka kasarita. Kakabining no. Sana kung nagpalpalikaw. Noy ayatem ti anak ko. Agikat ka na soldado. Ituloy mo lang ti agadal. Tadi ka na madandaragan ti anak ko. Ngam no napatpatag ti kina soldado, mawatan ka. Ngam lipati mo ni Carolina ta ado. Yan adda ama ikari ngayatan na. Sige. Roland, pasensya ka lakuman ka ni tata.
Kan agpakpakaasi akan ka. Amo ka daytoy matikayat ni Nana si Mang. Iso nga, ipangag na kami kuma. Uray sa dinutayan mo. Nugasat mo di matay. Talagagasat mo, Carolina. Anya ti kayat masawa ni ti dayta. Tinasayat. Santa pa ilang pagsaritaan dayta. May panggapitay na ito ti pagsaritaan ta, Carolina. Anya ti kayat mapagsaritaan ta. Si kalaan tay ayadag. Kanayon ka akail-il. Saan mo't anas kan nga inaldaw ang kita ta? Ngamday tay kuma. Inakalaang ang makapagkita ta. Adala ko ni ti akademya. Ay di agayan ayat kami. Tagapiti kinarigat ti biyak. Natungday tara pa akong agbaling abogado. Katita, nakapatpatagan kanyak ti kinasoldado. Diyak sa miren, nanyaman ti pagtungpalak iti paggugubatan. Ngam, sa anak ko mamatay, ang mga salaknim kadag iti umili. Takaasi da Carolina kinanang amaulila. Ngam numatayak, mabaling nga agayat manan iti sabali. Akas ko na ni ama binigno. Taya dadamay karigang kwa na. Ni Adonis na ito mauawag kanya ka. Kumusta ang naklakid eh? Hello? Magabigat mo, Roland. Kumusta ka? Napigsa akon. No pa'y adapela dagiti piglat ko, adi pa'y nananay ang naglunit. Ituloy mo lang at tumaran nagiti agas mo. Ken, ti aming imbagak, aramidam. Tapno, saan nga aglinasin nagiti piglat mo? Naimbag na nakawag ka, doktor. Anda ka din damag kini Fred? Awan pa eh. Patapata nga mga natayin tayo dyan. Kasi matigayim ko. Ngam kastala ti gubat. May sa amay nga labanwar ti kayim ko. Sige, Dok. Bye. Aging kayta. Awan makita ka bang kay ni Fred? Isodyak mamati anak tayon ti kayim ko. Dahita tinadlaw ko, hindi pinasyanak ni Roland na si Mang. Pinabainan pa ni Tatang. Napingat lata. Ay lukas ta, intunan anay maimbagan ni Roland. Agsublit pa lang iti serbisyo. Saan pa'y mat kami na naglusulos? Kung saan mat nabaldado, tapno agritiro kumamasapa. Ngam, sa anak amaawanan itinamnama. Ay tinulong ta ang mga lokoy kini Roland. Kakaiso na ispala iti dandani na panakatay. Uwan nana. Saan kami ngamin unay ang nakapagsarita idi? Inton awan sarag ko. Talaga akasarita. Tumutlagaya, masan ka na sangputan dito'y balay. Sa dino ka diti nagkotpuam, taanay. Nakabitbit ka iti erga. Napalak man iti iti taltalo nanan. Nang paltuka man kalag iti bilit nga agakar-akar kalag iti sangsanga. Ay, ang mga numabunat dagiti sugat mo. Mayate rin nanan. Ang mga numalipatak tagpaltog mo saan ang agpraktis. Anak ko. Ay, nanan. Imawag ni Medyo Sandoval kanyak. Ti commanding officer mi. Ay, napangaasim anak ko. Pangasim. Ipangagnak ko ma. Naimbag tasimbang petkan Carolina. Itay pay. Ngagururay ti sa nga ilim iti salas. Awan tinag na maag sa nga ilit Tatang. Ni ka di Roland? Saan? Doktor ka no? Ha? Niya? Naimbaga malam mo, Carolina. Adonis? Sige. Panawang kayo pa dito. Agsarsarita kayo adwa. Amo ka masorpresa ka makakita kanya, Carolina. Saan mo alam naman apasyaran ka dito'y balayo? Ano di kayo nasawon di palang pasyar na Adonis kanya? Ang nervyosak mo tan. Malagip mo, tinaybagak itinawagan ka. Simuro ta kadak iti dadakkel ko. Tanabayagan ajak nakapasyal iti probinsya.
Ubingak pa idi na uding imayang. Naimbag ta na yanos mo timay dito eh. Kat ni Roland, nagkita kayo ka din? Saan pa'y? Dito iti umula ngayon mayak. Asidag ka di dito ilaang ti balay ta? Agkakaaro ba kami laan? Kahit mo ka di ako yogang ka ide balay da? Agyaman na. Ngayon ang mga nuan niya ti makunana, no makita na ang nagkuyog ta. No pa iti hospital lang iti nagkitaan mi kinirolan. Kaputa soldado akmat iti. Nagbalin kami nga agayam. Carolina. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Naggapo pa'y gaya medya Manila ni Adonis. Dr. Cristobal ko na ko. Kababay na birngasan. No paisan na mangbangag. Sa nakadanon dito yan ang pasyarking ka. Anyati kayat na asawan na ita. Taga dito dagiti dadakkel na tatang. Kimuyog ka dagiti dadakkel na nagbakasyon. Amang ano saan nagbayag? Saan ngagsayang iti oras? No saan na napatag ti panang pasyar na kin ka. Saan kayo kumangagpanunot iti sa bali, tatang? Magalaw na yan no saan mo nga kloren no agaram kin ka. Doktor Dayjay. Kano ko na mabaknang di pamilyada ta nagikat idi asoldado. Idi kasarita dagiti naganakin kwa na nga agadal iti kina doktor. Awan problema. Tatang, agayan ayat kami pailan kini Roland. Saan ba't nga tangagaram kanya? Tagayam da kini Roland? Nagamambo dala ang iyo ospital. Kat nakita na ka. Si kamot lang tinagkuna. Ngayon tulnog na kay ti terminal ti boss. Sa inawagan na kapay. Kan pinasyar na kapay. Datnam naman dahito pa ng sarong kayo kanyak iti balay, doktor. Nasayat man ta nakagtang kayo iti nanumualo garmi. Diba, naistorak idin king ka at taga dito dagiti dadakkel ko. Simuro ta kadakwada nagbakasyon. Kumusta dagiti sugat mo? Naglunit nahan. Jakon marik na ti apgas. Nakadesisyon ka din nga agsubre iti destino? Inawagan ak idi ni Major, doktor. Adonis Latan, ibilang na ko nagayam. Saan na ka napalubusan ni nanang mo? Ken uri ni Carolina nga agsubre iti destino? Napatag na kanya. Ngam napatag matikin na soldado. No may panggap kini Fred. Adda dagiti pada masoldado ang mga itultuloy ang mga sapol king kuana. No nya, tinapasama king kuana. Masaludsod ko man. Maibturam ka di a panawan ni Carolina. Imay ni Adonis iyo balay. Ngam saan na istorya nagpasya rin iyo balay iyo? Sapay ko mahata saan ka agselos kan kuana. No kasano ti panangibilang na kan kaagayam. Kasta atmat. Nasaya atmat nagsarita kayo. Tabarang malawlawagan ti panunot mo. Carolina, ay ayatan ka unay. Ay ayaten ka matrola. Oray ka na ayon nga ibaga ni tatang kanyak, alipatan ka. Ngam nung babalik, patganap iti araaraw ko kan ka. Maasyan ka kada kami kinanang mo, amatandanagan una. Nokas pangarigan ta. Dakas tigasat ko iti paggugubatan. Amok ang makasarak kanto iti ad-adda ama ikarikan ka. Kaya nakatasawan day tarola. Saan ka kumangagsangit? Kasano malapda nagsakit. Nandani ka na tayo. May saka nurse. Doktor ni Adonis. Pagrebangan nyo ti mga ispali ti may sabihag. Ti may sa maingal a soldada. Awan atrasan na. Katores sa dino dayan tayo. Lugasat tayon ti matay. Awan mabalin tayo.
Diya ko nagbayag. Nakasapulang nagsubliya kadago si trabaho. Na yung baglangan ta, napasyar kayo kinirolan. Kagyaman na ka, ta yung pasyar da kininesa dito igit ti baybay, Carolina. No kasta, mabati pa ilang dagiti dadakkel mo. Makalawas da pa yun. Ada ngamin asikasunda, tada kanu nabati da di lolo at awid da. Ken ada kanu lako adagay ti sa dagti baybay, amabalin ama develop a resort. Napintas ti panggap dagiti dadakkel mo. No, mangpatakdar da iti rest house. Adan man pagbakasyonan da. Ano yan? Natagayang basol ko kinirolan. Nalipatak yung bagaking kuana, nga imuna nga, mayak iji balayo. Sa ita, da kayo lang kinines agayim mo, ti kadwak a nagpiknik. Awan daan yaman na dayjay. Amuna no kasano ang makigayam ka. Adonis, agsubli ka nun ni Roland iti destino na. Biliba king kuana. Talaga po no soldado. Ngamdum to ti panawan, apat gan nakamatlang iti kinitaw. Nga manong pa'y agubat ti pa kay pasungal ngalan na. Mamin anong pa'y amakigasang gasat iti ngarap ni tanang. Ang mga nagsangit ka. Dahil titipan nyo, Carolina. Agyaman na. Seryosan sama sa saritahan niyo. Ay, makasangsangit ang samatan, Carolina. Awan daan yaman na da ito eh. Aywan gayam. Doktor kayo. Doktor Cristobal. Sa nurse ti gayam ko. Ang mga may panggap ka dagiti pasyente o ti pagsarsaritahan niyo. Sika talaga ni isa. Naangaw kagayam. Naragsak kayo nga tagasarsarita. Pakay dayawak ti panakamamok kada kayo. Kat sapay ko nga takikita tayo tumanan. Nasaysayhat ko ma. Nudya karinog yan dahito eh. Yan. Dirumbang dahito yung marikirig na. Ing bilang kun agayam ni Roland. Ay, dirumbang asyak tiriribok iti relasyon taki ni Carolina. Aging kakabalak pa'y. Tinigat na ang mga nudyak doon kabailan. Mariknakmat nga ron nga ay ayat ang unay ni Carolina. Kasanon iti panaggayom mi kinirola. Umanamang ka sa kinitatang mo, Carolina. Sana nagsayang iti panawan ni Dr. Adonis no awan tinapatag apanggap na kan ka. Nadlapot ti kinasigad kan kinalailo na kan ka. May salaan apagayam. Ti pangibilang akin ni Dr. Adonis. Kung saan ko akayat ti doktor pakiasawaan. Amok, anak kurang to ti panawan na kanya. Sa akin ay kayat mo ti soldado. Ano mabalin saan kayo pa'y makapagkita? Soldado mo't idi ni Adonis. Ngam saan na napagkadkadan na iti dadakkel na iti arapaap na kankwana. Oh, anya pa iti kayat mo ngay baga? Ay, matikawak namin. Saan kung sa maawatan na anya ti kayat mo? Sige, si kamis mo ti masaknan. No pa'y makita ka naliday ka. Asaan na ka nga ipangpangag ni Roland. Ay, Roland, talaga ka di asaan ka na maigawid anak ko. Saan ko madagiti luhayo ti pabaro nyo kanyak nanang? Ikarkararagan dak ko ma. Tapno maliklikak ti anyaman na paggad. Kalmalpasan da ito'y. Ado ko mati mabalin mong aramiden nga maawata ka saan ang mabalin nga atrasam da ito apagrebegan. Day tala ang tasaan mo maikat ti panagdandanag ko. Sakbay nga agsubli ako dya destino kaya Mindanao, Adonis. Sinarungkanan ka. Nakabakbak ng kayo gayam. Naagawa ngamin ang negosyante dagiti dadakkel ko. Malaksid iti panggapda apatakdaran a resort iti probinsya. Kumikita da iti daga apagpatakdaran iti balay. Uwan, dumordor-asan ti Ilocos. Mabalimit ang negosyo iti. Unang arod ni mama, mangpatakdar iti ospital iti probinsya. Uwan, napintas da iti apanggapda. Ado ti matulungan da. Roland, malagip ko dagiti patpat gamiti biyag.
Kasta unay nga taasangit da Carolina kinana si Mang. Anang palubos kin ka. Gagangay lang mailiw da kanyak. Kaya tsak amo no kaano man na makaawid dak. No, agawid dak tayo si bibiyag. Saan mo kumapanunutan day ta? Patpatgan na kaunay ni Carolina. Aglanigit lakid di, numapukaw na ka. Saan tayo atang tibiyag tayo, Adonis? Saan ang maibilang abanwar ti may sa soldado, no saan amatay? Dandani nagtalo abulan tinapalabas. Malagip ko kailangan nga iti dahi iti lugar. Tinapkapasamakan tinadara apan nakirangat ni kadagiti kabosar. Dagiti dadak kalabato tinaglingadak. Idinto nga iti dahi kasamakan tinakirangitan ni Fred. Aging ka anapasag. Anya talagang tinapasamak kan ko na. Agkita kaming tungatapay iti gayam. Saan mo nailingad dagiti luam? No saan ka kumaamaag? Ha? No anya launay hindi nakita mi ti dayjay a lalaki. Saan an irolat tiga po? No apay ang nagsangit akdata. Dayjay pasyente mi apulis. Saan ang nakalasat? Gapo iti ado asugat na iti panakirangat na kadagiti kamang ti sindikato iti illegal a droga. Saan na may bibos ti droga? Dahil tangamin ti kadarasan na pagkwartaan. Malagip ko kit din ni Adonis. Saan ka di pa ingay mawagin ka? Saan pa'y tatang? Ado siguro ti pakakumikuman na iti ospital. No bilang tagar maklunemon. Tatang, saan tong agaram dayjay kanyak? Mabain ka ni Roland. Saan na akayat ti makiimnagaw kan kuana? Adulamin. Kaslasan na doktor. Takrot mo't kayam. Saan atakrot dayjay? Nagikat a soldado, taday tatikinid daw dagiti dadakkel na. Kat nukas na kumamot ti aramidon na. Sumagmamanon iti armada. Panunutin na kumamutan ti panagdinayo. No talaga, anapatag kakenkwana. Adan to panahon may panggap iti day taabanan, tata. Nagbayag mo ni Carolina. Sakla ko man tinapan iti balayda. Saan mo sungaro dito mo? Kasi mo tayo ito? Hello? Lang nga rin na nagbidot, Nessa. Kumusta kan? Amang ano, di mo malasin ti boses ko. Adonis. Dr. Cristobal? Manasin mo gayam ti dimag ko. Kumusta kayon kini Carolina? Nasayat, Mat. Saan mo ka di pa inawagan ti gayam ko? Manipod dimtengak dito Manila. Dakpay nasango nga inawagan. Ay, amang ano, makasingaking ka. Pakamusta mo tulaan ng Carolina. Bye. Initog na dagos ti cellphone. Hapay, saan ani Carolina tinawagan na? Mas naawak no apay asak tinawagan na. Sa pinakamustaan na kamutlaan. Si nga tati kursunada ng awagan, tamo ng awan nobyo. Anya? Uy, binalas na kamut Nam apay nga ta, saan asikat tinawagan na? Islisyal na ka? Apay kumamat aliklikan na. Ay ayatan na kangatan. Ngam, saan nalakayat nga da saan da pag kinaawatan kinirolan? Namangog na kanitatang itiday tangin bakang. Kagura na kalakit ti. Saan kayo madanagan, nanang? Saan na nakasidit ikinariribok dito a lugar? Imakad lang atan iti sa bali a lugar. Ay, nasayaan nga rod no kasta anak ko. Ay ngam, agan anad kalata Ay kat ni Carolina ngay. Aw-awagam ka di mutlaan. Naminsan lang nga nagsarita kami. Idi awagak ko ma, saan nakasungsungbatan. Amangan no kasarsarita na ni Adonis. Ay, nay, pagsilsilok samsamot day di agayim mo doktor. Malagip ko ngamin idi naminsan na pinasyar ko. Nagpasagid ni Tata Benigno. Ay, saan mo laktan
nga italtalok ni Tatam Abinigno. Among tiga po na. Adda agam ang payag a helikopter. Jaknam naman nga kita ta, Dr. Cristobal. Nakadaron ka matlaangan dito basilan. Inawis na ni General Morales. Major pa ilaan, idi ka mga kiti Philippine Air Force. Mabayag kayo ka dito eh. Pumano kaming tumat lang iton malam. Mapan kami kano di sulukin kotubato. Bato makasubli kaming tupay ah. Ayun gayam, kumusta kayong tini Carolina? Dito eh. Man-man wa makapagsarita kami. Ninesa tinawagak iti, ngam apagbitlaan. Kasta ka di. Apay nga taon ni Nes sa tinawagan na. Tanang buo. Pinaut na tayong samot na kita kabusan. Ada na pasag at agos kita kakadwa tayo soldado. Limib at na kita kabusor, doktor. Doktor, saan arong bang may raman ka? Sumrag kayo tayo bang house. Natalagad kayo dyan. Doktora kiti militar. Ang dapay lang itirik na kiting soldado. Ang lisensya na agimat iti armas. Naimbag ka na iti ubitanas. Saan, doktor? Da kami timaka mo. Tungpalan yung tibiling ko. Umunag kayo iti sa house. Natalagad ti aglawlaw ti kampo. Kat saan abas tamadadahal ti sarigagad. Tagdaradarasan ang nagturong itinagpwestuan ng itipada na soldado. Nairanapit kadami kan Major Morales iti iraraw tagiti kabuso. Makalit na natin iti batay. Ngam saan? May saat pa na soldado. Ni General Morales, amang ano? Ngam saan ba't mo ipalubos na iti ayudante? Nadada ka sa makasamak ken kwa na. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kalata nagtibayo ak. Anya ti kaya tas awanday to ya marikrik na. Ni Roland. Ang mga no adda manuntakas anapasamak na. Imbagak namin kenkwa na nga agikatlaangan a soldado. Oh, Diyos ko. Ispalin niyo kumati anak ko. Iliklik yu kumaitipugad. Diyak kayat nga adadakas ama pasamak kenkwa na. Nagkirpan na kiti kanan buong. Naibos nga tanda kiti kabusor. At dagayam sugat. Di pusor. Yan damkis lang. Agsaysaya sa sitidara. Masapon ang maagasak at agos. Naglibasan na kita kabuso. Kinamat ka kita kanto ka soldado. Adonis. Yung nakadayudan. Ha? Ang dagahan sugat mo. Sa? Damgis lang. Ngayon awanan nyaman dito eh. Maagasan na dagos dito eh. Ni General Morales! Nasugat na! Sugat na! Ha? Nasugatan ni General. Sige. Punta kita ni General Morales, Roland. Naskan na maagasan na dagos ti sugat na. Apay matartaranta ka ngay masidag kanyak, Nessa. Bombomsag ka. Kabasbasak na ito ang padamag iti Facebook. Rinaut ka no dagiti kabusor ti kampo dagiti militar. At nairaman ka no nasugatan da General Morales kan Dr. Cristobal. Dr. Cristobal? Kasta nga Adonis, ti kayat mo asawan? Wan, nera na ka no nga agdada iti may sa kampo dagiti soldado iti basilan iti rimaut dagiti kabusor. Anya? Nagturad da na rin maot. Talaga ang nakabutbutang dagiti kabusor. Sanda amat, butang amatay. Inawagan ka? Tamangan mo saan mo akayat nga ipakaamukan niya, Royland.
Naipadamag ang nairaman ang nasugatan ni Adonis, iti panang raot dagiti kabusor iti kampuyo. Nadamgisan lang titakyag na. Kapwa ng tinayaw na bala. Nakasublidan kina General Morales si Jay Vilo na hospital. Sa balin to kanula ang inti maibaon ni Jesulo ken Cotabato. Sika, awan ka diti sugat mo? Kasi na po, awan. Ang dadagiti na sugatan ng kakadwag. Ngam, awan na tayo kada kanya soldado. Talo abang kay tinasarakan dabang kay tigabusor. Naibagam ka di dahito kay ninanang? Saan pa'y? No nadamag na tinapasamak, sigurado, kasta launay kit din tibuteng na. Kalpasan ti pa nagsarita ta, awagak man ninanang. Ay po, talaga ang napaggad dita nakaidistinwam. Agan anad ka kumaakanayon ha. Pakatayak no daksang gasat iti pan nakirupak yu kadagiti kabusor. Dandanigaya mo na iramraman ni Adonis. Doon niya ngamin di ka danay jay. Nagsubli ka di soldado. Sigud ka no ngamin ako manding officer na ni General Morales idi. No nga ta saan daan na iraman ang nasugatan, ken adda dagiti grabe ti sugat na. Amangan no nagbayag da ijay. Nagdoktor madlaan. Apay nga iti ospital pa'y dagiti military ti nagtrabahuan na. Ano ti nadakkel nga ospital na pagtrabahuan na. Ken mabalin na ti magpadakter iti bukod ng ospital tabak nang da. Pasot pa'y lang ata ti bukasyon na dayta tatang. No pa'y nagikat a soldado, adda pa'y lang tirik na iti kinasoldado. Nirolan ka iti mawag. Wino ni Adonis. Sanak nga awagan ni Adonis tatang. Ni Nessa, ti awagan na. Agkita da kanupay kit di jay Manila Ano niya? Kaya't mo asawan, agayan ayat dan? Ha! Liboy sa mo daya, doktor. Saan ko nga mo no adda relasyon da tatang? Saan mo't ang nagaram ni Adonis kanyak? Addan sa napatag aranta ni Nessa ijay Manila. Nagkasatan no asawaan ni Dr. Adonis. Idinto tangan anusam ni Roland akaslakan layo na mangteng-tenggal iti tenggad na. Anya dyan ay bagakon, diyak mawatan. Inagawaan sa mat ni Nessa tinagpasirig kan ni Adonis. Saan nga ugali ni Nessa day tatang? Ado, ti agar-aram kan kwa na. Ang jaklaan mo no addan nobyo na. Ilimlimod na lang ataa. Gapo tayong pagkaamong idinawagan ka. Ngada na patag-arantam dito Manila. Inisapsapak tinagpaka dito ospital. Basit mat kat din ti pasyente. Sumagmamanula biktima iti warsyak. Nakabutbutang lagi dya pasyente. Awan ka diti sa bali at pakatangingan da? Dagiti nakaro ti kasasaad na. Napaggadgamin no iti mental hospital ti pakay taminganda. Trauma iti nakalalinggat abu nga ti gubat. Tinakaalaan da iti sakit da. Apay mataday ta ti pagsalitaan ta. Wan ngagpaiso. Agpag napagnatapelan, bayat abiboyaan ta ti Manila pe. Sa indon lumnag ti init, mapantanto iti may Samuel. Wan kanyang, amo ka din ni Carolina, maumay ka dito Manila? Manipod, nagkatrabahuan kami iti ospital. Nasingad kami iti tunggal maysan. Awan ti mailimlimod mi iti tunggal maysa. Amo na pa'y nga agkita ta. Anya? Imbaga na pa'y adi mo ka numat awagan. Ako, kinapudno na, hindi nagkita kami kan Roland. Ni Carolina ti ad-adaan nagsarsaritaan. Day tamot kit diti imbaga ni Roland, idi nagsarita kayo na si Mang. Saan ka di? Ay na, no amom lako man, no kasano ti danag ko, idi palasang ko. Naimbag, tasan ang nasugatan. Ni Dr. Cristobal Cano ti nasugatan. Naira na lakot nga minen, nga adada ijayan. Naimbag tadamgis laang ti sugat na. Ay nga mauray anya ti ibang bagag. Napingat iti panagsoldado na.
Awan ka di tinaybaga na kada kayo, may panggap iti gayem na nga agnagan iti Fred. Nay, awan mag. Nasurukan at talo abulan day di pan nakapasag da. Si bibiyag pay lang at aday jay. Dayta ti kayat apanaknakan ni Roland. Nasingad ka no ti panaggayem da. Namin ado ka nun nga insalakan day a Fred ti biyag na. Sumutla ang anapatagken ko na ah. Noan niya talaga tinapasamak ang kini Fred. No, si bibiyag pay. Please, mayagara ko man iti sa bala destino. Taan natal namat ito ya. Barang ko ano, may isidig ako nito lugar mi. Yung madadaman, nga damanin nagiti agas asi sa wakabuso ni Jay. Oh, Wan gayam, nagkita kami ganyan sa dito Manila. Masansang namin ng awagak, isang impasyar ko. Basta. Saan lamot lang kursunada ni Carolina? Gakman na mo no, anya tiranta na dito Manila. Nagbayin ako na ng damag. Sinutil ko kiti ah, no, nagkisinara kiti nobyo na. Kat namarayan na lang iti misan. Napintas ni Nessa. Adulagit di tagar-aram ken ko na. Nga mawal mati may istorya ni Carolina na danobyo na no awan. Nalatawan. Itay nasiputak ibang paltog kumayak. Ngam kalata nag-asog. Ngam asin na siya. Awan ti padami a soldado iti day takasamakan. Tamumi ang napagkatita. Ha? Asin na siya. Nagpuril din. Ang makipinaltog ka dagiti kabuso. Patayin kayo amin! Kasla dagbagong ka na makipinaltog. Kasla sana mabutang mataya. Ha? Ni Fred? Nakaala ko ni ti bakasyon ko. Sakbay ti pan nakirangit mi kadagiti kabosor Carolina. Ket adamay sa lalaki. Akas taon na ti panagpagunggan na. Makirangit kadagiti kabosor. Kasla saan na mabutang nga matay. Nagturadan. Ada-atap ko ni Fred dayjay. Sayang, tao ti kundaway ko asit gak kuma. Gapo ka dagiti agsisinong bata kanal buong. Oh, nay, agmerinda kayo pa ay kiniktuulan, Carolina. Adong, tinagatan ko abalanaw. Nagarami dak mat iti bibingka ken lubi-lubi. Ada pa'y tupig a bibingka. Agyaman ak unay na si Mang. Ay na naghimasan. Itaman langan ang makaraman na kiti kastoy. Ay, mangyawid kan tao ta pangramanan ni Binignaw. Awin gayam, kanya day dyan ang nagko pagsarsaritaan nyo kin ni Carolina. Nanang, dakkel ti pamatik. Ani Fred dayjay. Ha? Wala lang. Ay, nagkasat no si bibiyag day dyan agayimaw. Ngam no nakalasat iti day di apan nakirangat yo. Apay asan ang nag-report iti kampo. Iyaman ko day tabanag kini General Morales, Carolina. Ken kasaritak to ni Adonis. Amangan no da mailawlawag na iti day tabanag. Naira na nagpagunggan ti may sa warsyak iti yaay mo dito ospital. Naagaw na ti paltog ti may sa soldado. Ket no saan mo na igawid. Amangan no adda ko man napatay na. Day tama din nakabutbutin ka iti warsyak. Malagip ko ni Fred. Isulaki di tayo dyan tinakita kag pagunggan ang nagkipinaltugan ka lagi ti kabuso. Saan nga ta warsyak tayo dyan? Mabali na kasta. Kasi matigayim ko, napod no ti atap ko. Biktima ti kinaranggas ti gubat. Ngam na ko mamakimagyo kat mabali na magasan ti sagsagabaan na sakit. Sapay ko nga, tagsabat tupe ti dalan mi Adonis. Nupod no ani Fred dayjay. Ket ko amatulungan. Nagkasubligaya man ni Roland iti destino na. Daminsan sa lang ay may balay. Nakasaritak nga mapagbitlaan.
Ay, tsak mo, numanungal daw timpalubos da bakasyon na. Asla, gimanat mo't anak sublay. Ada nga ta, baka naiganday di gayam na, ngagnagan iti Fred. Nagbaling ka numatan nga makilablaban sa iti gobyerno. Ay, wine, nakabutbutang nga raw. Talaga nakabutbutang. Kasanon, no dagiti sigo na kadwa na soldado ti patayin na. Ay na, ay pudno, nakabutbutang mo't no kasta ti mapaspasama. Isulat na gaya mamasansan ti yayo mo dito Manila. Ipagpagnam gayam ti ipapan mo di Amerika. Saan nga mo ni Carolina nga dan nobya ng Amerikano? Insingasing na, anasaysayat no ag-examine para iti US. A registered nurse. Kan fiancé ti panangalan na kanya. Sayang. Ninesa ko matipangibaw inga kitirik na. Ngam narigat ti kastoy. At idog a proseso da ito'y. Adapay kit di nang balaag kanya nga mga no scammer day dyan nga Amerikano. Nukas naman bilang. Legal lakit di makapan ka di Amerika. Makonsensya aglaw na. Imbila ko na nasingan agayam ko ni Roland. Awan mat problema iti relasyon da ni Carolina. No saan ko makimoyog ka na nasimang idi sinarungkaran na ni Roland. Saan kami kumanagkita? Saan ko gayam akabaalan alabanan da juarik na. Hello? I-cancel ko kumangan simong bakmatan. Nakalagip ka nga mawag, Adonis. Masansan ka nung agkita kayo kininesa dita Manila. Carolina, pakawanan na ko ma. Nakabaalan alabanan da ito'y marikrik na. Ay, itong kalaunay. Ha? Inkarigatak alabanan da ito'y marikrik na. Kasi na impakabsat konti kinasingid mi kinrolan anopyong. Kadya kahit ang madadahan iti panagkayam may. Nadlaw mo nga ta, kasaan kan ngayon awaganan. Amo ka ninesa agayam ko ti masansan nga awagan. Agkita kayo pa nga ron dita Manila. Iniklikan ka nga awagan, Carolina. Inawag ko da ito'y amarikrik-nak. Di na kahit asawan nga. Inaramat ko, tigayam ko, tapno malipatan ka. Ngayon, saan gayam akabalan? Alapdan. Adonis. Iso na kadesisyon akon. Sapay ko ma, sa anak to kagura ni Roland. Iti panagribal me, kingka. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsardel men dagiti kanalbo. Naibos nga tan dagiti kabuso. Tasanda na bumalas. Maglawi. Mag-adayo dagiti kanalbo nga makibimpin nalas kada kami. Nakaululay magtaglawlaw. Tiyo nila ang dagiti tumatayap ti mangmangag. Nga masapang agsima kami na imbag. Tamang ano kalala at alumib at da. Huwag kaya. Ni Fred. Sana ka mabaling nagbitot. Tigay mo ko rin siya. Apay nga taasan ang sumuko. Anya talaga tinapasamak kinikwa na. Kaya't ko tulungan. Manyaman ti kasasaad na ita. Ada ka di pa kareribokam? Di mo pa'y sinagit ti Mariang Dam, apay. Ada ka sa damag may panggap ni Roland? Sana may panggap kini Roland, Nessa. Imawag ni Adonis kanya. Anya? Tama pa yung mawagan ka. Basta awang, tanabayagan na di mauawag. Ada impod na kanya. Jak pagarukan.
Nga dapat nagayat na kanya. Ha? Nagdaton kan ka? Marilibo ka na. Apay nga garam kanya. Amo na nga nobyo kami kinirolan. Kaslag kabsat ti kinasingad da. Kasla saan mo anadlaw ti panagtugaw ko iti abay mo, Carolina? Andan sakit di pampanunutem. Tata, Kasla nakigtot ka pa iti panang pagunikan ka. Sa kila at anagdumog ka. Apay akasla di mo maiperang dagiti matam. Adda ka dinagsubangan nyo, Roland. anya ko mati pagsugbangan mi, tata. Ket kaputa saan mo amaallo ko yung nga agikaten na soldado? Saan, tatang? Nabayagan na saan kami ang nagsarita. Ket ni nga'y Dr. Cristobal. Talaga saan na kan nga awagan? Tata. Sayang. Iso ko mati kayat ko ang makagasat mo. Doktor kan baklang dapay. Kan napakumba pa. Kasano nga talangan? Numaamuan ni tata nga inawagan na ni Adonis. Kat nagdaton kanya. Nabayag ka inururay ko ti awag mo anak. Dakpay nga rod kabisado mitikon da ito'y cellphone. Kumusta ka, Roland? Saan na kapakadanagan, anang? Pasensya ka yun. No, nabayagan jak nakawag, takanayin ti operasyon mi. Agraira ka di man, nagiti ka busoryo. Saan da kapay ngamin iyakar iti destino maya? Sapay ko mata, saan pa yun, anang? Kahit ko panagnagan, no ni friend ti nagpagunggan iti an nakirangit ka dagiti ka busor. Nabayagan, saan na nagpadlaw, nanang? Amangan mat no nasugatan iti day di panakirangit na kahit natayan. Diyan ka mo, nanang. Ay, gamno kastaman bilang. Oray bang kailangan ni Fred ti makita? Ay na, makapadanag da ita anak ko. Nagwapo kayo laki din iti day ita akawis yun, tata. Nagaponyo ka di? Adak, Tata Benigno, kumusta kayo? Kasasangpot ni Carolina, nagpasyal. Ay, pinadas mamay, tinagpalailag iti kabesera. At nagaya may patpatak der adak kala pribado nga ospital dyan. Cristobal Hospital may tinakasurat iti karatula. Ay, malagip ko lakag nga raw ni Dr. Cristobal. Ah? Awan ka dito na ibagbaga ni Adonis, iti mawag ka da kayo? Kwa, si kakit diya. Da kayo ti masansan nga inawag no kwa. Nabayagan na sa ni mawag, manay po didi. Ops, saan ka ang makaulbod kanya, Carolina? Nangag ko ti imbaga ni Nessa. Unak man no saan na kang awagan. Naminsan lang tatang. Pagbiit ti pa nagsarita mi. Nang kumusta lang. Magsarita tayo itong madamdama. Ay, panawan kayon kan Carolina, wen, Nessa. Ay, pudutin na kiti dahi ito yung akawas ko. Una yun, ti saan anarwan, nagkaw-kawas ti tipo. Nakabaso laknakat nga roda na din na oras. Pasensya ka na. Saan ko analwadan ti dila? Makamuak to nagpalawang. Kaslada kayat mo nga ibaga itay. Saan mo nga intuloy? Pasensya ka, may talangan na ipudnok kan ka daytoy. Ada nobyo ng Amerikano. Anya? Kayat mo asawan? Dandani kan mapan Amerika? Ororayag lang ang resulta ti panag-examen ko para ti United States Nursing Licensure. Sa maipag na ti papeles ko kas fiancé ti nobyo. Tapno nadardara sa makapanak kaya Amerika. Sorry, Carolina. Tadya ka nakapakadaking kan, di pa nagbakasyon ko dito probinsya. Pinapudno na, nabayagan ang plano dagiti dadakkel ko, tagpatakder ti ospital dito probinsya. Kayat nasawan. Agikat ka ni ti Luna Hospital. Diyak pa mo. Napatag kanya ti trabaho kiti ospital. Tangamin may soldado. Yung ti kayat ko. Ad-ad na amay sa tagking ka. Adonis, amom nga dan nobyo. Kaslagkabsat kayo kini Roland. Awan ti problema iti relasyon mi.
Pakawan na, Carolina. Pinadas ka alinipan. Diyak ka baalan. Sigod ka soldado. Kahit rumbang asaan nakagbutang amang ibaga. Noon niya ti marikrik na. Amok ang maawatan to ni Roland ti amin. Ibawing mo ti imatang mo kininesa. Tapno malipatan na. Maawatam ko matiga po na. Lumabalin. At taga po na ang madadahal ti panagkayam may kini Roland. Ngam kalpasan na maamam nga dagayam nobyo ni Nesa. Kat dandanin mapanijay. Kimayakay ka kinkwana. Saan ko ngay ayato ni Nesa? May salagayam ti panangibilang aking kuhana. Carolina, sika ti ayayatan. Inulbud nak ide, Carolina. Ngam saan ka na makapagulbud kanyak ita. Kahit kanya nga ron ti panggeding mo kat agar-aram ni Adonis ken ka. Saan ko ang mapawilan nga agaram ni Adonis kanyak tatahan? No pa'y saan ko maamay parbang taagayam da kini Roland. Agpada da iti ilablaban. Ti kinapatag ti biyag iti tunggal soldado. Saan kami nga agbalin na maag? Doktor ni Adonis. Asino kumalaang nga ni Roland? Ay ayatek ni Roland tata. Na, Saan anain kalintagan para kini Roland daytoy? ay apo. Saan mo nga ammo no anya ti agur uray agasat ni Roland iti paggugubatan? Pangaasiyo tata. Ni, Saan niyo kumaasawan dayta? amangan no saan mo pa'y anadamag si Mang. Agpatpatakder dagiti dadakkel ni Adonis iti ospital ijay kabisera. Talaga garod abak ng dano kabailan dati agpatakder iti ospital. Ay, adang araw ditoy ni Dr. Cristobal. Anda, idilawas na. Ngam nagsublin ijay Manila. Naira na ang nagbakasyon idi ni Carolina ta naginan na. Ngam kaslasaan mo't lang ang nakainanaa. Ta inal daw ang nagpaspasyarda ken Adonis. Kasta ka de. Enton maminsan kanu nga agbakasyon ni Adonis, kadwa na kanu dagiti dadakkel na tapno makapag-ammo kami. Ano ti kaya tasawan ni Benigno? Sakmay ang maidanon kan kanina na si Mang Daytoy Roland. Saan analwadan ni tatang tingiwat na. Kat mabainak pa iti ipadpadamag na kadagiti karuba. Sana ka masdaaw, Carolina. Napintas ka. May kari ka nga ayaten. Pang-asim. Saan kumaatay ito sa inyo pag kinaawatan, Roland? Agpada kayo natak na. Carolina, saan nga agbali ti panagayat ko ken ka? Amo ka saan nakakayat ni tatang mo para ken ka? Basta, laglagi pong kumahan. Ay ayat ang kaunay. Lukas pangrigan to dakis tigasat ko. Pang-asim. Diyak kaya't aday tati mangagkukan ka. Agan-anan ka para kanya ka. No mapukaw ka. Kasla na tayak mata. Katjak tun kaya't ti agay. Nakasarita ko ni Carolina, nanang. Saan ko kaguran ni Adonis? Saan ko mababalaw kan maawatak? Saan ko matadahil ti panagkayam mi? Saan na kayo kada sinarungkaran ni Dr. Cristobal ini? Saan madanak ko? Agkaruba tayo laang kada Benigno. Mauawatan nyo lakuman ni Adonis, nanang. Amangan no aduti pakakumikuman na idinagawid dita. Ni Benigno, di kasta panagpasintayaw na. Panagriknakit. Ibaba na kalaunay. Kat si kamot pa'y lagayan tinobyo ni Carolina. Saan kumat nga ron amaasit gan, ta pagtamagak kuma ni Carolina. Makumikom, kan mabambanog iti ospital, nanang. Masya na nga ron kan kuha na, ta sana makaininan na. Dayawag ti kinasingpot mo, anak ko. May naig kini Ama Benigno. Baybayan nyo latan. Saan nyo atutupan? Liklikan nyo tagdamag kini Carolina no agkita kayo. Bayan nyo, may isutag istorya kada kayo. Ngam amok anapod no ni Carolina kanyak nang.
Amo kumit anasin out ti panagayat ni Adonis kini Carolina. Saan na ko man nga arman? No kas pangarigan tatakas ti kasat ko, iti paggugupatan. Amo ka tanto ni Adonis sa mga liwliwa kini Carolina. Diyak kayat, nga iba ka dahito ikininanam, tamok kag sangit lahat. Gaputa yung tulag mo kanyak asaan kung ibagbaga ka ni Carolina. Diyak yung bagakan ko nang inawagan na. Iso asisyak itim baga mapangdagasam kanya. Dahito lea una iti kailaw ko abuya. Awan mo ti panuwan ko mapanidji Cavite wenno iti Batangas. Napintas na giti igit ti baybay diti Ilocos. Adonis ko namlatan. Ha? Aywan gayam. Kaano wapan kay di Amerika? Diyak pa yan mo. Ada ko makayat ko damagan nga mabainak. Anya ka di dayjay. Ibagang mulata. No, agsarsarita kayo kini Roland. Amo ka no ni Roland nga agar-aram ka kini Carolina? Ay, kinapudno na. Saan kami pa yan nagsarita? Nabayagan. Ngam adanto tiyempo na nagsarita kami. Saan kami na nagsubli kini General Morales, ijay Mindanao. Adak mo nandito Ilocos, Roland. Ngam agawid akmat lang inton rabi takasapulan da kay ospital. Iti na minsan na pinakiragit mi kadagati kabusor. Nagita mi manin ti lalaki akas taunay. Apa nagpagunggan na, ang makipimpin naltog kadagati kabusor. Ti amok no na tayo idi. Kasla saan ang mabutang ang matay? Dahito tinadlaw mi. Saan mi amasitgan? Ngamtakil ti atap ko ni Fred dayjay. Ay, panagkunak. Biktima ti Warshak dayjay lalaki. Kasapulan na mataming ti kasasaad na. Lumay kanak la kumay ti kundaway amasitgakin makasaritak, doktor. Roland, aganad ka. Ang mga no di nakamalasin kat paltugan na ha. Nakasaysaya at ti panakisarita ni Roland kanya. Talaga ano yung bagagayan. Tinak ibilang amang nilipot. Mas dawa ka rod no apay amasansan man nga awagan nak ni Adonis. Nagsarita da ka nun kini Roland. Ngam kaslaon anyaman na kanumad iti novyom apagrebalanda ka. Maragsakan na kamakamo iti dayta. Talaga nataknang da. Doktor ni Adonis, kansigo da soldado. Kada jay novyom, kumusta mat? Nasayag ka numat. Sana ka diyan na istorya, ti may panggap iti da jay lalaki nga ipapanna ani Fred? Awan tinay baga na may panggap kan ko na. Talaga, sikap na giti kabuso. Naimukag ta na sa tutak ti mga paltog ko kanya. Sana sumartan ti ka ng buwang iti na iya pasat. Nasamak. Iso idak makita na giti ang pipinatog. O dating mong rarang maulo. Ti lalaki. Nakapatulong ti paltog na kanya. Saan? Fred! Siyak na ito'y! Ang tagdag ito na kasog ni Chile Tabak. Unak mo siya tinapaltugan tayo. Saan na nasiputan lagi timang paltugong hayang. Itili ko tak. Amang nataya kon. Saan ngagsak tayo ti palpakutok da. Kas kapunay ti panagbusi ti igam. Iti aring gawas lagi ti kayok kan karagit niyo. Masikap talaga dagiti kabuso. Ikarik ka karutok nga masidag. Iti ayang ti lalaki. Tapno mapalag na kaklo asasino talaga ng jay. No isumat lang ni Fred. Tantan makasidag akong dahil na. Napatay dyan. Kapunpuntot. Kan nakabampanag iti pagina. Sige! Kahit bumutan di magay! Impaturong na ti paltog na kanya. Oh, Pinaranak. Nagkatawa biglat iti pagina. Fred! saan ka nga mamo? Madayo ka! Kahit mo asikat ipatayak! Saan na ka mama mo? Saan na ka mama mo?
Ngam tiro ka. Kasama ni Fred. Ni Fred! Napaltugan! Natuloy di kasamakan! Ayaw, Fred! Sugat na. Manan. Gusto ko. Dito'y kalin. Di kalibusan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, urayak lang nagtibay ang nagistaya na kaon. Ay, tilugan adan ni nakadungpar kanyak. Nakapagpaggas ngay matay aw. Niya kalakid din na ya si Mag. Apay kami na di mo kitkitaan ti dalan mo aya. Dandani ka na dungpar. Ay, napaigid akmat nga main. Ay nga, napatalyawak takasla ni Adonis tinakitak. Itay kuan, si Mungad tinakapagpaggas sa lukan. Agar arapaap ka kaday. Nuadda ko man ni Adonis, pimasyar ko man ni Jabalay. Dita ka man lagay nuanyakit di. Ay, talagaan nagkuspagan ni Pinigno. Apay nga agayan ayatan da Adonis kan Carolina. Ang imbaga ni Rulan itiday di anaudi apa nagsaritang asaan da kano kaya nagsinakin Carolina. Ay, nagtibayawak iti panakalagip ko iti anak ko. O Diyos ko, anya nga tati kahit asawon da ito amarikrik na. Adakmanen, tapno idarirag ko ti panageto king ka Carolina. Nagsaarita kamin. Ket maawatan ako ma. Adonis, ay ayatak ni Roland. Iso alading hitak. Anya? Awan ti problema iti relasyon mi kini Roland. Saan atubang ti panagpimpin natin mi? Nay, Adonis, ay si Doktor. Awan ti anyaman na ngawagan dak itinagan ko, ama Benigno. Dakmanen. Nukasta, sana nagbigdot ni Simang. Sika tinakita na. Ngaysot dandan ni panakadong partilugan kang kuana. Aniya? Nay, Mabigla nga. Ada mo awag iti cellphone ko. sige. Hello? Dr. Torres? Anya? Ada na pasamak nga enkwentro? Ket ado a soldado tinatay. Alay baglaan. Talagsaktan, nagsayang sa titara. Hindi Fred. Uwan, tigayim ko lakit di dayay. Otot sugat na. Itay nasitak dan kinasaritak. Saan nakamalasing? Nagkakatap agad di makanan. Saan ana-awanan na tipot? Kasla kayat na puma. Di pumaltog. Nagirot lakit din ti panangarakot mo kanyak nagsangsangit. Makasangit ang iti da ito apan naging nadayo ta Carolina. Ngamurayin to na dako ni di Amerika. Saan kanto analipatan? Sana na iti pagsangitak, Nessa. Ay nagsarsarita kami kini Adonis. Adda man gaya man ni Adonis. Talaga apat-patgan na ka. Aday mawag kan ko na. Dr. Torres tinangag ko anagan ti mawag kan ko na. Ada ka no nadarang enkwentro di Mindanao. Kat
ado tinataya soldado. Anya, ni Roland adagos ti simiplo ti panunod ko. Ang mga donya maten tinapasamak iti kayan ayat ko. Hello? Adonis, jak maawagan ni Roland. Madanagan na. Ang mga donya tinapasamak kit Juana. Oray ni Nana si Ma. Kastaw na yung sangit na. Iso asi ka tinawaga. Adda ka no iti ospital, iti Davao. Dagiti nasugatan na soldado. Dagiti grabe ti sugat na. Mayakar dito'y bilo na ospital. Tanasay sayat adito'y ti pakataminganda. Ada ka damag mo kini Roland. Awan ti damag ko. Lading itag. Diyak amo no karaman ka dagiti grabe ang nasugatan. Amangan matano. Diyos ko, iyan adayong kumahan. Carolina, Ay takunay ni Roland. Diyak kamala na mapukaw. pangasim Carolina. Pakalmaam ko matirignam. Amangan nyo anya ti mapasamakin ka. Pangasim, pakalmaam ko am tirignam. Amangan no nya ti mapasamakin ka. Aging ga iti awan damag tayo numay sa ni Roland kadag iti daksanggasan. Adonis. Lading itay, saan ko maarumbang nga ibagaking ka dito eh? Bayam, tano ang dadamag ko may panggap kini Roland. Awagan ka adakos. Anya ka kadimat. Di ka mutla sumardengan ng agsangsangit. Anya ti mabalin mo no natayin ni Roland. Saan ko maarumbang amangag ko kada kayo day natatang? Kasalamat na di daw dawat yung amatay ko man ni Roland. Tapno mapilitan at amakiayan ayat kini Adonis. Ha? Panawang kamulangan. Amo kasaan yung akayat ni Roland para kanya. Ay, saan na ka maawatan ngamin? Yak kaya at ngagsagaba ka. Tanod da kas tinapasamak king kuana. Amangan man niya mo ti mapasamak mo kaslasang ka di adal. Ororayat ti awag ni Adonis, tatang. Ah, Kunana ngamin nga awagan na. Nadamanamag na may panggap kini Roland. aniya. Oh. Hmm. Anawakan. Pasensya ka ko man. Nu'y taak lang nga nakawagin ka, Carolina. Napukaw ko ngamin ti cellphone ko. Nakiawag ka lang iti pada ka soldado. Diyak may kabesa ti numero ti cellphone mo. Iso ti messenger mo ti mawagak. Madanagan na. Saan ka maawagan iti? Kumusta ka? Agsagsaga na kami kadagiti kakadwak. May biyahe di Manila. Tapay, grabe ka din nagkikisugat mo. Saan mo tunay? Ngam, kinid daw ko iti commanding officer mi. Asumuruta ka di Manila. Gapukin ni Fred. Nakaputan. Ngam santa na talgat ti kasasahad na. No kasta, si bibiyang maglaang. Kaslasan nga iso ni Fred. Ado tinagbaliwan ti langana. Kan saan nakamalasin? Saan mat kaya maggrabe dagiti sugat mo, Roland? Kasta unay danag ni Carolina, edi saan nakaamaawagan? Simurutak dito Manila sa gapukin ni Fred. Alonis. Kumusta ti gayam ko, doktor? Nakasaumen. Awan ti pagdanagam, tanakalasatan iti pagkan. Lay talahang, tanakabutbutan. Anya si kahit masawan, doktor? No saan kumaaga po kadagiti sugat na. Kaya na ti agpagunggan. Kasla sumsumgad dagiti matana. Anya? Dinamag mi numamuna ka. Ngam sana nagsao. Nakatatap dagiti matana. Dadlaw mi akayat ni ti agagaw iti armas dagiti soldado. Anya? Roland, nawalsak ti gayem mo. No iso at talaga dayay.
biktima iti ginaranggas ti gubat. Ay, nakasaritak mo ka ni Roland, Carolina. Maragsak ka na. Tawan mo't latida, kas pasamak na. Uray jak ka nun mapankit kita ni Manila, tasaan mo't anakaro dagiti sugat na. Ngam ko na saan nga agawid dito'y probinsya. Aging ka saan na makasigurado. Anatalgad dati kasasaan ni Fred. Saan na kanong kaya nakasarita na. Eh, kahit anya nga ron ti panggap mo ita, balasan ka. Kaya't ko makita ni Roland. Kaya't ko ang Fred na. Kad may matangan ni Adonis. No kasanungay ayat ni Roland. Mulmulagatan nak madlaptan, Fred. Aging ka kadita kit sanak pa may lasing. Sino ka? San ka nga amo? Siyak ni Roland. Nagkayem tayo manipod. Ay destino tayo di basilan. Diyak ka mo. Tikad ko, pumatayak. Fred, anya ka dito napasamakin ka. Di amok mo na tayo kayo din. Sana ka na tay. Da kayo ti patayak. Amin! Fred, saan mo nga gawin talmas ko? Anya ti mapaspasamak dito eh. Uri siya ka! Patayin kami! Fred. Ang darang ti sugat na. Ngam kasla kayat napay ti makipin na tayo. Oray, saan kayo kuman ngayon may ni Carolina dito Manila, nana? Kas makita yo. Nakasarsaran ta. Ay, kunak nga may numabayat ka pa dito Manila, Roland anak ka. Kumusta ti kaya mo? Isu ka di matlaan ni Fred? Wen, isutigayim ko di basilan. Manggapon nagsubli ti lagip na. Malasin na kon. Biktima ti kinaranggas ti gubat ni Fred. May sa awar siyak ni Fred ita. Ha? Ay, aganad kayo ang arod. Saan lang nga si isu ti war siyak, pasyente. Dagitid duma. Nakabaybayagan. Amo ti saksak bayan na giti. Nakadestino soldado dito eh. Nang, ura gawid kayo matladagos. Sumaruno akton. Ipasyar ko pa ilang ni Nana si Mang dito'y Manila. Sakbay nga agawid kami. Maragsakan na katong tinagbaliwan ti kasasaan mo, friend. Malagip na hon. Mailiwak na nagiti nagkaduan ta. Nakabutbutan ti kubat, Roland. Naranggas na kiti kabosor. Nagpaisot ako ng friend. Nembag ta adala kay anangagas kanya. Hindi napigsakon. Nagbali na ka narungsot. Nagipapasak na kiti narungsot nga ayop iti kabakiran. Aging kay tinakitak ti paglamlimangan na kiti kabosor. Namin anod nakita ka. Kung saan ka nasitgan. No kaste ka sarsarita na. Awan kumatermas ko. Amangan no. Kumaharmanin. Ti madi apanunot ko. Kunak man nagbayag kayo kan si Magigi Manila, Carolina. Kadwayo ka di asimang pat ni Roland. Nagbati pa ilang tatang. Sumarunong to ka no? Kat ni Adonis. Saan kami unay anak sarsarita? Ang mga no na upa yan. Ni matangan na kada. No kasano ti panagayat mo. Kini Roland. May sabit doon. Intultuli ko kuman aliniklikan ni Carolina. Nay matangak no kasano nga pimpin na tagdak ni Roland. Dayawak ni Roland. Ta saan na ngayon pakita tigura na kanya. Natak na. Maingil a soldado. Amo na ngay patag ti panaggayim me. Ken makonsensya. Ha? Wala.
Kapusol! Patayin kayo aming! Patayin ka! Tungan ka! Ah, ni Fred, delikado dito yan. Adulaki di timba iramraman. Ah! Doktor, kumusta ang timarikrik nam? Roland, agyaman na klaunay. No saan mo kumaanay gahawid ni Fred? Isuda ko man awarsak ti agpipin natay. Naimbag. Tawan armas ko. Taday ito timbaga ni Fred kanya kidi. Kan nakimagdagi ti pada ka soldado ay jay warsak. Anak kaagaw iti armas. Ket, kumusta ni Fred? Nagtalnan, kalpasan na natudukan iti pagpakalma. Tantanisan ko matingin, nagpigsa. Dayta ti pagilasinan asaan anormal. Napaggan. Napagkat iti lugar, doktor. Para kadakwada kasta ti kasasad. Doktor, agawid akon. Maudi siguro dito kadak ti di ospital. Yung saan pa yada ito iti maudi pa nagkita ta. Nyaman ti planong maragsakan ni Carolina. Ay, Roland, pasisyakan kanya ka. Nagbalinak ka panumubok iti relasyon. Dalagaan ng diriknak. Panagkunak. Naipatungpal kun ti katano ka na misyon ko a soldado. Ni Fred agayim ko biktima ti kinarangkas ti gubat. Ti maysa nakapatga na paset ti kinasoldado. Awanan ti masapul a panagnakam kas may sa soldado, Roland. Carolina, adu pa ti maramida. Kaya't mo asawan. Kidawag man ti pamalubos mo. Kalpasan da ito May patungpal kuntun ti kay batugan ti karikin ka. Ti panangidataggugan ka, iti nadaeg nga altar. Agyaman naglaunay, Roland. Carolina, patpat kang kaunay. Iti ungto ti talantahan na kada na ti biyag ti may sa soldado. Sika, kasi sikan tulahan, tadta dito'y puso. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.